Che ru Chakore, ohai David Galeano Olivera. Che ru Chakore, péina aju ko ára romomaitei ha romomorã, ahecha ramo nde rapykuere León Guarani, nde rehe ae ko ñane retã omimbi ojajái ko yvagaguýpe ha oho tenonde vy'apavẽ piári ára opa peve. Mbohapy ary reiko ñorairõme, rehasa asy tuvy reñohẽ nereñakãitýi, nereñeme'ẽi, ko mymba ñarõicha reñeñanduka ha rehechauka kóva ha'eha nde ru ha nde sy yvy teete. Che ru Chakore, péina aju ko ára romomaitei ha romomorã. Ko'ẽ ko'ẽvére rejetyvyro ko'ápe ha pépe, tetã rayhupápe aniete hag̃ua ko ñande yvy porãite asy ho'a omano ha ikusuguepa umi moñaipópe, ha hendive ñande tyre'ỹ poguýpe japa jaje'o ko yvagaguýgui. Aguyje ame'ẽta amano meve Rojas Silva Franco, Caballero Irala ha Estigarribia, Jakare Valija ha Emiliano Repe pyti'a omoĩre omo'ã hag̃ua ñane retãmi, reku'e upérõ che ru Chakore tetã rayhupápe, remuña reity ko ñande yvýgui umi pytaguápe ha remopotĩ ha remomimbi guarani ruguy. Ko'ẽ ko'ẽvére rejetyvyro ko'ápe ha pépe tetã rayhupápe. Che ru Chakore, yvy rupi reiko ha ndereikuaái y'uhéi kane'õ mbyry'ái ro'y, ne akãme oĩgui peteĩ mba'énte, mborayhu añete ha ijojaha'ỹva ko ñane retãre. Nde ruguy opyta Chaco guasuetépe, Boquerón, Corrales, Toledo, Nanagua, Campo Vía Ingavi ha ambue tenda rupi, ohechauka hag̃ua ko yvorayguápe kóva ha'eha Paraguái yvy, che ru Chakore yvy rupi reiko ha ndereikuaái y'uhéi kane'õ mbyry'ái ro'y. Ára guasuetépe ko ne renondépe péina ñembo'y ha ndéve añakaitývo mokõive che pópe tesay pa'ũme ajepopete, ahechakuaávo mba'e guasuete rejapova'ekue, reipotágui akóinte ko ñane retã hekovesãso ha ñande maymáva tajaikojoa mborayhu vy'a ha tekokatúpe. Ahecharamógui nde rekopyapy ára guasuetépe ko ne renondépe péina ñembo'y ha ndéve añakaitývo mokõive che pópe tesay pa'ũme ajepopete. Ahechakuaávo Lino Galeano-pe, che ramói Chákope oñorairõva'ekue.